Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗнче тӑван хуламӑра аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем пачӗҫ. Правительство ҫуртӗнче вӗсене Иван Моторин саламларӗ. Хисепе тивӗҫнисене Раҫҫей тата Чӑваш Ен шайӗнче чысларӗҫ. Сцена ӑстисене театр ҫулталӑкӗнче парнеллӗ пулма уйрӑмах кӑмӑллӑ пуль. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 30 ҫул ытла тӑрӑшать Валентина Ситова. Паянтан вара вӑл Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артистки. Театрта ӗҫлекен ҫынсене пурне те саламлас килет. Театр пур, пулать те вӑл яланах. Ҫынсене савӑнтарччӑр. Ҫавӑн пекех эпӗ ӗнтӗ ҫакӑ тивӗҫлӗ ята илнишӗн манӑн ачасем питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ман икӗ хӗрача, мӑнуксем хӗпӗртерӗҫ. Тата ӗнтӗ ҫак хисеплӗ ята эпӗ хамӑн аннене Евдокия Федоровна Ситовӑна халаллас тетӗп. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Михаил Кондратьев ӑсчахӑн кӑкӑрӗ ҫинче Тӑван ҫӗршывшӑн тунӑ ӗҫсемшӗн орден медалӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗркипе ӳнер ӑсталӑхне тӗпчесе ҫырнӑ вуншар кӗнеке, ҫӗршер статья авторӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗ ҫапла чысланине ҫӗршыв ертӳлӗхӗ культурӑпа искусствӑна аталантарас ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрнипе ҫыхӑнтарать. Арсютовсен килйышӗнче тухтӑрсем йышлӑ. Пӗринчен тепри ӑста та маттур. Александр Черкунов строитель, Валерия Кудряшова вӗрентӳҫӗ, Альберт Ластухин эколог тата ыттисем те. Вӗсен ӑсталӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ Шупашкаршӑн та, республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикин культурӑра питӗ нумай ӗҫ. Вӗсене ӗнтӗ тата сарса, анлатса, тарӑнлатса пымалла пултӑр. Эп яланах хатӗр. Ҫак ӗҫе туса пыма яланах хатӗр. Тӗп хулан ҫавра ҫулӗнче 30 ытла ҫынна тава тивӗҫлӗ ятсем парса чысларӗҫ. Вӗсене пурне те Шупашкар кун-ҫулӗ тулӑх та хитре пултӑр тесе тӑрӑшни пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.